Fy enw i yw Chloe, rydw i'n astudio'r gyfraith yma ar Aberystwyth o fewn y adran trosedd a gyfraith, a rydw i yn fy'r ail blwyddyn. Penderfynais i astudio yma yn Aberystwyth oherwydd ei atmosffer, roedd e'n mor laid back, a roedd fi'n meddwl fod e'n eitha fel sut oedd fi eisiau dysgu oherwydd mae'n campus a ddim fel adeiladu wedi cael ei spredo allan. A dwi'n hoffi'r cwrs a sut mae wedi cael ei strwythuro blwyddyn gyntaf. Mae llawer o'r cyrsiau a'r modiwlau ar y lefel gyntaf, blwyddyn cyntaf, yn helpu chi dod mewn i'r pwnc o'r gyfraith yn lle dechrau chi'n syth mewn, heb unrhyw type of gwybodaeth neu dealltwriaeth o'r gyfraith i ddechrau gyda. Pan wnes i dechrau dysgu yma, wnes i eistedd lawr yn fy darlith gyntaf, a roedd wedi cael ei synnu fel faint mor angerdd sydd gan rai o darlithwyr yma. Roedd fi'n cael un ohonyn nhw, a ddyn hoffi wneud fel big hand movements a gwenu, a nhw'n môl brwdfrydig ac efo llawer o angerdd, herwydd yn y pwnciau bod nhw wedi astudio ei hun, nhw wedi cael rhyw fath o fel career nhw hefyd ei hunan, a ti'n basically cael ei dysgu o'r source craidd nath. Mae'n first hand experience chi cael ei dysgu ohonyn nhw, a oedd yn ddistynu fi llawer, i fod yn onest. Mae amrywiaeth eang o modiwlau ar gael yma yn Aberystwyth am y gyfraith, gan cynnwys pethau o teuluoedd, haliau dynol sy'n helpu chi gweld sut i fod ymddwyn yn ystod rhyfela, a sut chi fod fel trin dinasyddion o'r gwlad hynny hefyd. A mae fel pethau fel cyfraith gyhoeddus, cyfraith Ewropeaidd, a mae llawer o pethau chi'n pigo. A mae yna modiwl ble chi gallu cael work experience mewn rhyw ardal o'r gyfraith, a chi'n gallu pigo cymryd na'n y trydydd blwyddyn. Mae'r cymorth yma hefyd yn Aberystwyth yn rili dda, a chi'n cael tiwtor personol, a mae nhw'n yna yn mwyn helpu chi, a chi'n gallu mynd â nhw efo unrhyw problem da chi'n cael, a mae nhw'n trio sorto fe allan mor gorau nhw'n gallu wneud o. Mae'r bywyd cymdeithasol yma ar fy nghwrs i yn dda iawn. Mae gan ni amrywiaeth y pethau chi'n wneud, a chi'n gallu ymuno o dau cymdeithas gwahanol, sef y Law Society a Mooting Society. Mae'r Mooting Society yn basically lle i chi mynd gyda pobl eraill ar eich cwrs, a chi'n mynd trwy achosion dychmygol, a chi'n dod i fel atebion eich hun, a wedyn chi'n fel neud mock trial, a chi'n ymddwyn eich ochr chi wedyn, a mae fel llawer o cystadleuaeth chi'n gallu wneud hefyd. A wedyn mae'r Law Society yn wneud fel pethau fel socials, ble chi'n gallu mynd allan, a chi jyst yn cael hwyl a spree, nhw'n wneud fel y law ball, chi'n cael fel bake sales, a chi'n gallu fel prynu llyfrau hefyd ohonyn nhw ar fel gwahanol adegion o'r blwyddyn. Os oedd rhaid i fi symud lan fy profiad yma yn Aberystwyth, bydd e'n cyfeillgar, ysbrydoli a brwdfrydig.